My przegrywamy w Glasgow, a Niemcy wciąż przegrywają w Dublinie z Irlandią. Jeszcze gramy, jeszcze próbujemy. Krychowiak. Grik. Mamy rzut wolny, mamy rzut wolny. Cały właśnie Kamil w decydującym momencie tutaj dał się sfaulować. No i to może być ta nasza ostatnia szansa w tym spotkaniu. Trzeba wykonać ten stały fragment gry perfekcyjnie, a mamy ludzi do tego. Jest Jodłowiec, jest Grik, jest Lewandowski, jest Piszczek, Krychowiak, widzimy Fabiański jeszcze wchodzi. I jest Kuba Wawrzyniak. 30 kilka sekund, doliczony czas gry nawet na 16 metrze Fabiański. Jak to rozegramy? Ostatnia piłka. Piłka meczowa dla biało-czerwonych. Grosicki. Marszal. I